26 Ashararmbari Bidhanasabha Kendra Tipra Motha ni kwplai ni tongthokmung panda songchajaka candidate Onimesh Debormano khakaham yafarei Keja kormo abil chilai kham khorang bai gedalai bismakoli pali thengei mosalajak Tipra Motha no kha phurnai lukurok amchaini candidate lukurok ni kha phurma gobang manma baino kwplai engma bai lukurok no bo bini kha phurma yafarka tei tongthokmungni logi Buskangni yaprini kokrokno nahari koksaka tei kendra hapangni bwkhak tei sanmungrok supungjakhai tei waisa kwplaini tongthokmung tongthoklaini hini saka lukurokno kha thanchakhe kha logoi tongnani bagui bo kobokha Korani sini warrior semua balai-balai hambai jora supaya masanani kukuin masadinarok norno nugui tini dalai tomtoka sini hinang ni bagai interlocutor ruoi raibari ruoi Government of India by Tipra Motha ni koklam cholui tongo joto jodi gaham koklam khai agami 1-2 maso chini manthai jeng mannai abuni bagi jeng khakrak thamsama tongnai ajorano nasigi ma tongnai tei waisa pruchen bijoi misil khlaigunai hei jotoro balai balai Bureau Report Khumpui